ikaw, Dugal? Yung na, hi, Dugal. Utubag, rubada si Dugal, oh. Ano si Dugal? Hello! Hello! Kiss ko, kiss. Kiss si Dugal? Ah, otro kiss. Kiss si Dugal. Ah! Kilig. Ah, kiss Dugal. Chidididididi. Chidididididi. Yung na, hi! Oo, hi Dugal. Yung na ako si Sadie. Yung na, hi Dugal. Yung na, hi. Hala, kiss si Dugal. Kiss ikaw. Nag-kiss ikaw kang Dugal. Otro kiss. Kiss otro ka Dugal. Kiss. Ay! Ina, hello! Hi! Hi, Sadie! Hello? Kiss Dugal! Hello, very good! Ina, hi! Sadie! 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 Ina, mama, mama, mama! Ara si Dugal mama mo. Mama, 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 mama! Mama, mama, mama! Mama, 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 mama! Mama, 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 mama! Mama, mama! Mama, mama, mama! Dugal. Dugal, si Sadie Dugal. Hoy. Ingna, hi. Dali na si Dugal. Chin, dedin, hi. Na-dead na si Dugal. Shiring. Dugal. Mwah. Ah, kiss. And my jowa. Ah. Nagkanat-kanat tapos ka diya, Sidi? Sidi. Siding? Nganong nagkanat-kanat man ka? Kinsa may nagsugo sa imo? Ha? Nganong di man ka maminaw? Ha? Ngano man? Ngano man di man ka mo tubag? Tubag. Tubag siding tubag. Buah. Stand up na. Stand up si Dugal. Stand up lagi. Stand up, stand up. Stand up kay si Dugal magtanaw sa imo.